nyasawe itanya rekorosia emambia nyara gotoengia emambia tutanyare koyerigereri nainde kurenda asebono ninde no mogoko koba ase TV yaito ya Ndisi TV ase okokoretera ringana lyo monene elio ochikonyora seniwa wetera ase ringana elio monene ekiagera ngonye titokomenya ase ringana lya nyasaye titokonyara kogenderera na titokonyara konyora mangana ndara maya ekiagera ringana lya nyasaye na lirigotoa mangana maya na inde ringana lya nyasaye na lirigotoretera oboremu ase chinkoro cheito ringana lya nyasaye na lirigotorusio obosoku ringana lya nyasaye na lirigotobeka twanyara kororekana igo morigererio ondigereretie ase mambi abono na kwariganirie ase ringana lya nyasaye kachogo chikolisanga sobwamo nimanyete nga nyasaye ule moyo ngogenda ari gogosesenia na gosesenia asenchira yoka ya bene kongo jigosoma marika igase gitabu kya Luka 23 almost chinke chiaye 33 yonkageto murigeria nigotogo chikoenda amo ase ringaneri nisome mestari ebere elio tochikoligereri nga ninki ringana lya nyasaye ligototebya ase mambe abono ntarasoma nimbo lyo monene atogwancherwa elio tochigosanga ringana eli omochenta ta nyasaye omoroti ole igoro mono nakobakire nagotogirio monene twakoborie mambi gatokoboka nyasaye obamona intwe nyasaye naliye lya chinga kiechiga ne chinga kingo chikosoma ringana lya oli chenu nyasaye narora oyo minto lyo tegererete nakoligereri nyasaye gatogo kingo chikosanga monere nyasaye singencho yembeo na manyiro monene nganonyare go chikokonyo bogima bwaye nyasaye wetira seringana eli togo chikosanga nyasaye ndinyare ko mochencha korwensemo go chiasense mende nyasaye na manyire ringana eli togo chikosanga monoyo minto ndinyare ko baliko muimokereri igoro tata bwanchani hemwe ikaye mesunteri akoreto botantanu chinga kitogo togo sanga ringana lyo monene na yekanira aseli etali ya Kristo Yesu bono monene nigo nasabire chinguru cyo moikomo chenu chindae na kegima weka somo tegereri aseli etali ya Kristo nasabire na kwegena amen teba amen bono tigatoligererie ekia amariko omonene agokwana nigo rukeye emerongebere ni etatu chinke chiaye emeronge etatu na isato ni gonta etego chigosanga naye ekerenga kieringana no kwabera ekerenga kieringana no kwabera asege Swahili ni msama igo tigansoma serie talio monane na walipofika mahali paitwapo fufu la kichwa ndipo walipomsurubisa yeye na wale waarifu mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kusoto. Yesu akasema, Baba uwasamee kwa kuwa hawajui walitendaro. Wakagawa mafasi yake wakipiga kura. Tiga omonene anyare gosesenia amarika yitu asomire ngagetoyo mintone kwa igure muna nasomira agwo Yesu kaigete koba igete aliase fufura kichwa ekiagere ese omonu weke gusini egoteba ase keore bono iga no Yesu abamberetwe hamarika yatwasomire nigoro yokwabera ekera tokorigereria iga Yesu nonyo eterete asamangana arenga makongu weterete ase obororo bogwakwa asomobere nabo igogoteswa omubere oyegoteswa Yesu tachiete korigereria okobane nendamuamu yabari barenge komo chanda kolende Yesu ere akarigereria akamanyanga okwabera
nigo kore ne chinguru ase obogima bwa mwanyabanto na somo neno ito ori onyarete ko bagago tutunga agatobeka senseye bono inkintagete gukwana nayo yo mintone origeretie TV ya igo ntagete gukwana nayo ringane elimo ekene nkeringa aye asa obogima bwao na se amatuko kwabeira senseye kwabeire gogokora amangana maya kegima saba mino kwabeire gogokora amaya mono wetania ekerengo ayo mino kwarenge gokorera amaya lero iganero onchukire gogokorera amabe ninkintagete gukwana monayo yo minto igongo kwana naye ringane elimo iganga okwabera nkore ororo ekiagera Kristo nonyo koreta amaya bado ligereria tibachiete komwanchira igonga nonya na amaya ali gwakorire nabokero kende na endo oli omina ko ya onchora ko yarora ko bamabe kwarenge gasi gose norobi kwarenge gasi Kisumu na Akuru gosokare mache ngumbu okege no yo mino komokorera amaya omotomera kibesa senge nchakore meremo mwagwana inete esenge njo nigo mwegenete na endo kabago komokorera amangana amaya asobo mabwaye ikiaira kwa manyete ngoyo minto ya kerongo mokorera amaya nigo ndanyoro goseseni gwakorwa somo nene yaikeire ngaki oyo mino oyo iga onchokire lilikuwa lego korama ya ero onchoira ali amayao kuchia samabe hende nigo narenge gogo saboyo mintone esenge ncho Kristo yo twasomira marika nyarete goteswa konyora atara ikasoko chigosaba mabera osego tosabera mabera osego sabera bali bali koretama mocha mabera na nyarete gotworokereria kurumageganga tonyare gwancha haba bisabaito na nyarete gotuorokereria nga ekero kogenda nonya na se nyomba ya Nyasaye korwe sadaka yao oraye bitigororo ogende orabwata na mono yo mino oria mwanya arire ko bamutari no koigwana monere elinde naryo oranyare ko bagogoseseniwa nigo yatobekira kon ringane liryo gotabera nigo gigendete kobeka abantu banyasa kon no nyambali barase chikanisa ime no nyambali bamumanyire Nyasaye ringane liryo gotabera ligo endete gotobeka no nyana sensemo yokoragererwa ringane liryo gotabera nigo gigendete gotobeka ensemo elinonya totanyare goseseniwa ikiagera gotogendete gosoa sokuragererwa esenge njo titori konyara kwabera oyo mino ni gago korerete bobe bono totageti komorusia senkoro yao bande batebire ngagono inchego ikanchiriroba nyarebo minto tinko mokwani pi na nda bande ni go bagote banga haya incho ino no komorigereri tintageti morigereri igontagete gogotebyo yo minto Yesu gakoreta amangana amaya oikaga kore bikone bikororekana na maiso lakini rora bali batamutagete tibachieti komotiga naye boigo na bera nyore gogendete gwetira chinsemo chinkon lakini ntete gokobeka moya yo minto inga genderera asogo koramaya na indete nena asokwabera egera moyo onyare ko bagogosiboka ikiagera chinkoro chiabange chiagundire asenge ncho bagacheta abantu ime nande kere nkoro yaega asaine kogunda ekene nkiringa Nyasaye takonyora libaga lyogoso ase nkoro yao ekene nkiringa nogenderera kurwa esadaka yao enkoro yao kebogoretio bobe ekene nkeringa tokonyara konyora maseseni asenge ncho nigo bwatoborweire bwokogecha igo gacheta abamino tigango tebye mambi ya rero ayondigeretie orare amona ense yaito yagusigo soranye igo ntagete gogoteringa nerimo nkwa motomere toria kibesa kwagachire nyomba lakini agatume kachie nibo yawo bobe okamotomera anyare gokore project kwa moeta gotenenere lakini ntagete gogosabo yo mintone na gokorerete bobe lakini tenena aseringa nalyo kwabera elinde na inde nali Nyasaye aranyare kuigora chinchira chia omono ohitani ali asago sesenirie ngonye kokogendera komenya sokwabera ekena kigekogera omonta koborwa amaseseni asenge njo yokorigererio yo mwabo oririanyeka yani ororanga garore egento getekebe bonenge ncheria nonya na amaseseni kwabwate habora kwanyoronde na cheta se biashara biao agagotebi ngagakyo yo minto ne nkonye gakigombwa to muchando kuranga bono nonya ne sabuni kuranga gosekiango okayo kasiboka somo yo muyasenge njo kwa mokorera tamaya yani kwa ligetiko koramaya
okamwamu na tebete kurende yaikeire ngakibono igakare gwetera muinaria ninkingo kwana naye ayore se biashara igonta eteko gotebiga Nyasaye nero kwete ogoseseni wore na koroko bone keroda atuke ngatora atwaro kwabera asoyo mino na inde bintu byaho bikwagenderera ko babisibire lakini ekerora atwaro kwabera ekiagera ngekene kurukwa mwete Nyasaye nagendera tako goseseni tarago tigore merwe lakini integete kogote yoyo mintone twaro kwabera Rusia okogecho oyo mino imasenkoro elinde Nyasaye anyore ribaga asoe masore na kigekogera nonya na masaba mange atari konyara goika asomonene ase sababu nelinga imeyao nigo obwate ringana litabwati tobwati omorembe nabamino igo gukora nonya nkurwe kanisa imegogo soka liri gujigosoka geitega kwamanya konyoro ng'omuntu ori otatagetina liagweta kwamanya gotanga obe yake oyo nera naende ngaina monyoraga amasabari gwasaba hogoseseni gwaseseni gwakurwa se nyomba ya Nyasaye kwaererago kulende ngonye ndiri kwabwato moyo muyabwo bwanchani oligereri muna Kristo akoreta amaya na inde omweri oyera akaumerana na amabe agateba omonene tatone obabere asengenjo tibamayeti kibagokora na bekonyareka oyu mino tamanyete ngaringa neri agogokorera neringa nari okogechia oyu abekonyareka oyu mino tamanyete nga ekiakora nonyane deni kwa mwesire eri kwa mwa gotayeirania ngokoriro obobe igongo gosaba na inde igongo gokwa naringana nga abera na liora nyore amaseseni akurwa se Nyasaye na ikagutaka gotebanga ogoseseni amaseseni yito atangirwa asengenjo totali no kwabera yani titoli no kwabera habande rero nigo bakonyo kwabera igago kone lyo kwabera tali ago kwabera kurwe enkoro yaye ime ringana lyasaregete ogocha nonya no mugambi okogenda gosaba nyakenyoro batebanga yaya oyo minto oyo kwanire kene ringana eri nonyo likorete tanje toyo mintone osabiro kwabera omuntu manya komine bigotyo tebanga ha igona bomoroje mwabere Anto ba tebie di mwabere no mugambi ogote yayo enjera kwandeta gente ketanche te gokorera iga obobobo iga mwabere komanya gotebanga onyeriro lyo oganeti mwabere motebia randigeri chiri bwikomi motebia ndigeri chiri bwisatonya kagige timu abere bono turochini gokone lyo yo mino kwabera igotora mwabere kera gagwaka no mwabere abugo sese nitikoli asayo osese nitikoli asokwabera lakini okwabera goko rume muna Kristo atwaberete ekere anyo aigete ase bali bakomokorera amabe nigo kubwate chinguru okwabera nigo koigora igoro okwabera nigo koigora chinchera chiao okwabera nigo korusio koragererigwa ase obugima bwao ekiagera ngonye tuli neringa neryo buna Kristo arenge naliroryo ekene nonye no obugima bwigoro oboroti bwigoro nigo bora abakongwa so obugima bwao na igoro teri akongwe kiagara ni okobwati ogochika kwa Nyasaye ogacheri ingana ya Nyasaye me yao ingana lyo kwabera ingana bwanchani libase enkoro yawo ime ekena senchereyo goikotare omorore Kristo na maiso kurende kerora agendere koba kogecheta abamino nainde kora agendere komenya se okoge se enyanda amwamu ekena oboroti bwegoro nigo bora abakongwa sore hoyo mintone inkingendera chegokwana na yase mambe yabona ringaneri neringana lire ne chinguru ringana lyo kwabera ne chinguru ekiagero kwabera ko yesa tebete tukaberwe na kukwagera akanyoro oboroti bwigoro akaegu nekerogo amona tatuito ori omotomete gocha sensei emere memia ekeroko yekora nebwata matemu na goikote nene goikaba goikomi bono lirio komigubono nalio oligireiringa ine omuntu oyo nachatu are nkoro yo kwabera ngakina mokorera iga muna nakorera nyaboke iga ngakiko sago cha gonkwania ngakiko sago cha gontebia lakini nyaboko chogote yo minto ngakimbu yore
gakiringa neri ngakibono gwakorete likabai ende kwa mote yaye na incho yo minto na mai na kwabeire kurinde na ende to mase kokora ingana linga munerigo ekene igoro ni gegochenga na kyo korigereri nga chifamily chinyinge chiri chibwate chiri asensemo yo kwabera abantu bali okonyora ko bagenderete igagoteba nchenya sounds seneti igobono ngonyo yoro chankorere iga tindi na ingana nko mubwati na lirori tiganya sahe bie katara monere bona abande tibali gokwanania asenge nju yakangana gakorekane taga sinini oyo muineria no orio muineria timori korigererani ngaye no monto obwate embwa ekogacha abantu enkoro yawo ime na roche mugakonde ereke nyureke ima gogo chikogenda goko gamba nero manya gogotenga omaete nyarebere nonya togokwanani meane tindi kororanga nko iwande buyesenge njori ngana ndira ankorerete ntana kueba bakarero nande akera ni ko ngano nyanya lebori nere na ankorerete iga bono ringana elio tindo chingandi angoge lakini ende gonko mukwani tugo bono ekero ko mukwani tugo igomenyete igogundete enkoro nande mambi litugolie kanisa no ore kanisa ime gogo soka wasoka no bogundo bolia ayebono ituko ndiyo gosibigwa omurandi ogokwana ringana no utigarite ko bali ali tubugati asogosuka gochi elinde kwanyoranga abande mbara barabu mbakorere twa mangana bakeba nande bakaburio monene nga ingabero inga kitogokora haba bisa baito yesa gatuote binga toba sabera amaya ngenge ncheyo go twababekeire amakara asomotwe genderera ko musabero omobiso ekiara Yesu na arenge nokobwa wogo ukolia babisa baye tibamokorera amabe Yesu na arenge nokobwa wogo kwana ringane limo ababisa bali banyare go sirigwa kolenda asenge njarenge no bwanchani ase bali bonse agateba ngo monene tiga obabere yani korume yaye agatwabera bali twarenga ababe oyo minto no genderete gotegerera ringaneri neringana ligo korusia asore gochiase yende Stefano omosombo Nyasaye oichire no moika gagenderete gokora emeremo ya Nyasaye abantu balia tibarora emeremo ya Stefano bakamwaka magena oikekera chiete gotenena agatebanga omonene to babarera amanyinga Saulo no arenge ensemo akaimoka akagokigwa neringana liria iga abantu mbare bakogokigwa na mangana agogokorekanira amabe lakini akerato korigererigo mugano Saulo agaonchoka asengenjo Stefano atebetio monene to baberera amanya Stefano agaonchoka akaboko mokorere mirimo ya Nyasaye yani Saulo agaonchoka agachaka komokorere mirimo ya Nyasaye Stefano igoreka igoka na yebo igekerura akora yo kwabera igoro ne igoke na maseseni aho no cyake ko yanyora tigomo na Nyasaba seni aseringaneri na manyire ngari nganeri ndichikonyara ko bayirie chinguru asobogi mabwao na kora nyare go sanga na inde amona inche ringaneri ngakiende nimanyete ngani nyare ko nyoroboro lyo buya ko rwasore na Nyasaye na nyare go gosesenia bona sechinga kiekyo yo mintono omorigereria ayotegererete igona arenge go gosaba oire chinga kichiao oirege tambokero gongo chigokoro gosaboko ninde ne kene nga Nyasaye moyo Nyasaye na nyare gogokonya na Nyasaye na korusie asabu kwa mire miake menge bono igontagete twegene hegena sieka maisao wegene tunyare gokoro gosaba nchamo naye asenge nche chinguru kwabera na manyire Nyasaye ngo chiare gogokonya Nyasaye ngo chiare gokoruserio kuragereri gwoko ekiagera bono rero gwa imanyire nga ekero kubwabera abamino ngo chiore ko bomosibore tigansa bamo nayo yo mintone aseri tali ya Kristo Yesu mokyo koboko kwawe igoro mochen tata Nyasaye nakobakire na inde nagotogiri Nyasaye mambi yabono buye mona senge nchoyeri bagakwanga Nyasaye na nyalire gokwana nabantu baho Nyasaye chimyane chirivu Nyasaye ringana lyawo igoro yo kwabera Kristo ekiera ngwa torokerete igoro yo kwabera Nyasaye tata wemeganda ya Israeli Stefano gagwa kwa magena nigaligerete igoro monene oikakaroro bonene bwaho Nyasaye Saulo kara sense moyaye akarora buya senge njo yo gwako kwaye kore no
omonene aseng'encho ya chinguru chiri yering'ana riri riokwabera Nyasaye rikanyara komochenji Saul akanyara koirana naende koba omonene oyo murandia ase ring'ana riao Nyasaye bona sema mbia bono Nyasaye yo mintone na ari ochandirwe aseng'encho yo gotabira ring'ana riokwabera Nyasaye nigo riangire koba ime yae Nyasaye omenyira asoborwa ira aseng'encho atari kwabera omenyira aseme chanda sokoragererwa aseng'encho atarabera Nyasaye onorora buna abo irio koboko kwayo monene niga itabire ne ring'ana erigoro yo kwabera Nyasaye na manyire nga gochakera bono igo monene na abarusi bari bare mase chinkoro chia echenkoro ya Nyasaye anyare ko ansa ko bakwanira mangana maya Nyasaye ono monene na manyire nga nigo gochikomokonya na ndengo chiore ko Mosese ni Nyasaye oyigore chinchira chia Nyasaye oyigore chinchira chia bana ba Nyasaye mungino olio mugako olio omenyira aseng'encho yokogecha abamwabo omonene kaigure ring'aneri na manyire nga bono ring'aneri riao Nyasaye ndi monchore na komochencho monene na ndeli mobekase asara